السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Yang sama-sama kita muliakan para habaib, para masyayikh, utamanya Al-Habib Husin Al-Habsyi. Yang sama-sama kita muliakan Hadratal Mukarram Kiai Haji Muhammad Zuhri Zaini, pengasuh Pondok Pesantren Nurul Jadid. Yang juga kami muliakan Kiai Haji Fahmi Abdul Haq Zaini, beliau majelis keluarga Pondok Pesantren Nurul Jadid sekaligus wakil bupati. Tahu saya gitu. Salah gitu. Gitu. Oh, anu gitu. Gitu. Saporana ya. Yang sama-sama juga kami hormati Kiai Haji Makki Maimun Wafi. Tao nèng ka kamma pon ki, buru. Budi-budi. Yang sama-sama kita hormati juga Kiai Hasan Basri, pengasuh Pondok Pesantren Darul Mustafa. Yang sama-sama kita hormati Al Ustadz Jumairi dari Sidogiri. Yang sama-sama kita hormati pengurus ranting NU Karanganyar, baik dari unsur syuriyah maupun tanfidziyah, dan banom-banom, juga ketua muslimat, fatayat, dan lain-lain. Yang kami hormati juga owner dari perumahan ini yang sudah menjamu kami mulai tadi. Alhamdulillah, terima kasih. Yang kami hormati segenap panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang digawangi, diadakan oleh Takmir Masjid, Detarbiyah, Paguyuban dan Ranting NU Karanganyar. Sadhâjâ masyarakat, hadirin hadirat, para pecinta Nabi, para pecinta Rasul rahimakumullah. Pertama, bhâdhân kaulâ malem arè samangkèn terro tor-matora dâ' ajunan è dhâlem peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka'dinto èstona kita ampon memperingati dari hari kelahiran beliau ampon kèngèng 1500 taon. Jadi sekarang ini peringatan hari lahir yang 1500 tahun. Kenapa? Karena Nabi itu yang diangkat menjadi Nabi 40 tahun. Kemudian pasca itu Nabi Muhammad berada di Madinah 13 tahun. Berarti 53. Kemudian di Mekah, maaf, di Mekah 13 tahun. Berarti 53. Dari 40 ka 13, berarti 53. Di Madinah 10 tahun. Berarti 63. Samangkèn taon Hijriyahnya 1447. Berarti ampon 1500 taon dari lahir Nabi Muhammad. Kenapa saya mengawali ka'dinto? Berarti dhân kaulâ sareng panjhennengngan tanpa terasa bahwa kita hidup itu sudah jauh dari tower. Jhâu. Akadhiyâ sè cè' cintana ka Kè Fahmi, bâdâ neng è TikTok. Jhâ' nya'-tanya'an, jhâu. Kan ada, ada. Kan rèng Probolinggo, termasuk tim sukses beliau. Jhâ' nya'-tanya'an, jhâu. Jhâu. Saè kok, saè. Kan begitu. Di TikTok itu kan, jhâu kok, jhâu gitu. Jadi memang kita jauh. Ketika bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan jhâu, ka'dinto ponapa yang akan kita alami, ponapa sè bhâkal èkaollè kaulâ bân panjhennengngan, maka yang jelas yang terjadi akadhiyâ ampon yang kita saksikan hari ini. Dan kaulâ mangghi riwayat, nyo'on ijin. Mangghi riwayat, ghellâ'. Polana pidato kakènto. Tako' sala. Di dalam satu riwayat disebutkan bahwa kita ka'dinto hidup di suatu zaman yang kata Nabi bahwa Rasulullah bersabda, dan hadis ini bi isnadin jayyidin, dengan sanad yang baik. Kata beliau, "Tuba lil ghuraba." Berbahagialah bagi orang-orang yang merasa asing. Tuba ka'dinto hadhihi syajaratun. Hadhihi syajaratun. Syajaratu tuba. Al khairul katsir, at-tayyib lil ghuraba. Bahwa ka'dinto adalah nama pohon, nyamana pohon tuba. Tuba ka'dinto kabhâghusânna bânnya', bhâghus, bân ka'dinto adalah èparèngngaghiyâ dâ' ka orèng-orèng yang merasa asing. Qalu, "Ya Rasulullah, man humul ghuraba?" Siapa orang-orang yang asing itu? Orang-orang yang asing itu menurut beliau adalah unasun salihuna qalilun fi asyrarin katsirin yuhyuna ma amatan nasu min sunnati, hadhihi ghurbatud-din. Orang-orang yang baik, yang hidup di kebanyakan orèng-orèng sè jhubâ'. Sè tang sunnah-sunnah rè sè lambâ' la matè, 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 arèya èodi'in polè. Jârèya orèng-orèng sè asing. Maka jârèya orèng-orèng yang akan menjadi orang yang bahagia. Ghu'-lagghu' bhâkal èpabhunga'a sareng ajunanèpon Allah. Dan kaulâ pas èmot, dâ' ka dhâbu, dhâbuna kiyaè sè ri'-bâri'in wafat sampè' ojhân se-Indonesia, Kiai Haji Taifur Mawardi. Kata beliau, "Rajulun wahidun min ahlil hal," bâdâ sèttong orèng lakè' sè daya spiritualitasnya ka'dinto tèngghi, kaimanannya tèngghi, sambhungnga dâ' ka ajunanèpon Allah tèngghi, sambhungnga dâ' ka ajunanèpon Rasulullah ka'dinto tèngghi. Fi mi'ati rajulin min ahlil ma'asi, yang hidup dengan 100 orang yang sama-sama ahli maksiat, khairun min rajulin wahidin min ahlil maqal. Maaf, khairun anfa'u min mi'ati rajulin min ahlil maqal fi rajulin wahidin min ahlil maksiyah. Itu masih lebih baik èkatèmbhâng orèng sè 100 orèng jârèya bânnya'na pèra' ghun tokang bânta, tokang pidato, sè odi' along-polong bân sèttong orèng sè ahli maksiat. Pon, mon cengngeng berarti ta' ngartè, Mbah. Èngghi berarti ta' ngartè nèka, tang. Tegene panganu bi' kaulâ. Mangkèn dhimèn. Bismillahirrahmanirrahim. Ta' lekong, ta' lekong. Saporana coma serius ghâllu. Ngètèk, ya. Aku ngètèk. Sapanèka. Aponapa mangkèn nèka ma' bânnya' majelisan, majelis sholawatan, majelis dzikiran, pas èlong-papolong, èpapolong, pas bâdâ kompolan dzikir. Karena dhimèn ka'dinto rata-rata orèng atapa ka'dinto tapa-tapa pribadi. Maca sholawat nariyah 4444 èkadhibi'i. Èngghi. Kaulâ è compo' panèka, è dhâlemma mattowa panèka, nèka bâk ngabârâ' sakonè' bâdâ sèttong daerah nyamana Kebbhun Anyar. Kèyaè seppona asmana Kè Toha. Kè Toha ka'ènto sadulur otabâ satarètan sareng Kè Zayyadi. Sadulur, Kè Zayyadi, terros Kè Toha, Kè Musyaffa', Kè Mukhtar, ka'ènto sadulur. Ka'ènto dhâbuna Kè Suyuti Mukhtar, "Mon Bun Anyar, ro, Jong, makè la dhi' ta' andi', engko' yakin, ro, tekka hajhât ka Mekka." Aponapa, ka'ènto? Karna Kè Toha rèya bilâ la solat tahajjudân rowa, arè pas sokona rowa ètalè'èn ka pangpang, ngangghuy ban, aropa maca sholawat nariyah, 4444, para' sobbhu, marè. Agghu. Dân kaulâ èbâca kadhibi'ân, jân abit, jân colta petrol. Sholli sholatan kamilatan, ma' pojhur ta' dâpa' ka Kalimantan Selatan. Èngghi, ka'dinto 4444. Ma' pojhur bâdâ madhab Imam, sapa sè, Qurtubi, makè èkabânnya'è ta' napa, kok. Èkabânnya'è mangkèn ghi' rojhi kadhâng. Ngangghuy saga, 4444, pas mergem, prak, ghuru ta' èbâca kabbhi, ta. Wah, ngoca', "Marè, marè." Marè napa? Marè mergem. Èngghi, kan? Sakalangkong, berarti jujur panjhennengngan. Jujur panjhennengngan. Mènabi dhimèn, dhimèn, orèng maos Qur'an ka'ènto 30 juz, èmaos bi' kadhibi', ka'ènto saarè bâdâ sè hatam. Tello arè hatam, 10, 10, 10. Kan saghâdhâ, kan? Samangkèn èghâbâyyaghi. Èghâbâyyaghi majlis nyamana khatmil Qur'an. Ngangghuy sajuz, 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 sajuz. Èkatellopolen. Ghânèka ta' marè kabbhi. Alèrèk, alèrèk, kancana notop, totop kèya. Lerres èngghi? Kalangkong. Nèk, bhunten sè ngènter anu. Jur-jujur saos, Bib, ka'dinto, Bib. Totop, Pak. Èngghi, kan? Ka'dinto kabâdâ'ân ka'ènto èghâbâyyaghi ampon. Sudah bersama-sama, tapana tapa bersama-sama. Bânnè tapa-tapa fardiyah nèka. Bânnè tapa-tapa pribadi-pribadi. Èkabânnya'è, nga' ghânèka, ghi. Maka tidak berlebihan bila mana Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili menyatakan, "A'linu bi ta'atikum idharan li ubudiyatikum, kama yatadhaharu ghairukum bil ma'asi." Nèka Lataiful Minan, silakan ibadahmu itu di akhir zaman diviralkan, tidak ada masalah. Idharan li ubudiyatikum, untuk menampakkan rasa ubudiyahmu. Kenapa kok diperbolehkan mengumumkan ibadah di akhir zaman, diviralkan di akhir zaman? Kenapa? Alasannya satu, Syekh Abul Hasan Asy-Syadzili, "Kama yatadhaharu ghairukum bil ma'asi." Karena lainnya kalian itu sudah memviralkan maksiat. Maksiat di kalangan kita itu di akhir zaman sudah viral. Viral. Maka kebaikan tidak ada masalah, monggo diviralkan. Nga' mangkèn ghâjâ' cangghâna HP, kamera, ta' onèng bârâmpa situs, bârâmpa akun nèng YouTube. Ta' masalah, pon. Jhâ' rèng-orèng apacaran mangkèn èsyuting. Bâgâ nèka, ghi. Alako maksiat, syuting. Matè'è orèng mangkèn èrekam. Dâri sakèng ta' ghenna, la ghâ'-pegghâ' mangkèn pèkkèr lako. La ghâ'-pegghâ' mangkèn. La nèka para rabu masa' kabhâghusân pas ta' ollè virallaghi. Nèka dhâbuna Asy-Syeikh Abul Hasan Asy-Syadzili. Ini dulu ketika beliau adhâbu, itu belum terjadi seperti saat ini. Ka'dinto sala sèttong kasyfina orèng wali. Jadi suatu saat pasti terjadi dan sekarang sudah terjadi. Kadhi ka'dinto molodhân, masyaallah, ampon rajâ, sampè' bâdâ bhâr-ghâmbhâr. Mon lambâ' angghuy sampèr, pon. Sè pas bâdâ tolèsanna dâlla ta' tèdung samalem. Ghuy ghâbus, èketthok, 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 dâlla dhung ta' tèdung, wuh, keddhâng, pas ghi' sala. Sala sapanèka la kadhung èpasang, pas lem ta' kowat, la dir-gilidiran sapanèka. Lambâ', la mangkèn. Allah, ghenna' bân bhâr-ghâmbhârrâ. Kèng ghun sèttong kaulâ matora, karna ghulâ serrèng dhâddhi korban. Fotona ghulâ ghâbây pajemmorna la'as. Bâ bhunten saporana. Mon ghun Muslim panèka èyatorè. Kèng bâdâ salèrana fotona ghuru dân kaulâ. Sènga' pa aman dhâggi'ân, jhâ' bân-sarombân. Nèka polè nèka, bâdâ sè ghâwâdhân polè. Bâdâ asmana beliau, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jhâ' bân-sarombân. Nama ini yang dikenal di langit dan di bumi. Sampè' malaèkat ta' onèng bhunten ka salèrana Nabi Muhammad. Kèng ghârâ-ghârâ asmana ghânto takerjhât. Bâdâ hadis sahih. Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Ati babal jannah," ghulâ entar ka bâng-labângnga sowarghâ. "Fa astaftihu," bi' ghulâ èthok-thok, soro bukka'aghi. Faqalal khazin, pas sè ajâgâ labâng pas madhâbu, "Man anta?" Pasèra ajunan? "Ana Muhammad." Ghun adhâbu, "Ana Muhammad." "Dhu, ajunan Muhammad. Ghârâ-ghârâ ajunan abdhina èpajâgâ labâng." Ha, arè. Jhâ' bân-sarombân. Jhâ' paghâbây jemmorna pala'asan rèya. Ko', èghâbây toko pabhâko èkowa. Bocah nawola. Sènga', dân pangara molaè barokah rè larang, dhârâ kempiyan jhâ' la pola. Paghâbây toko pabhâko. Ambuy, ambuy, saporana, saporana, saporana. Anu, jhâ' laèn, Bing. Jhâ' laèn, Bing. Jhâ' laèn, ghâruwa wah bâdâ kata-kata sè di attas ghâruwa. Ghâruwa kata-katana Maulid Habsyi ghâruwa. Ghâruwa, "Ya Rabbi shalli ala Muhammad, waftah minal khairi kulla mughlaq." Ghânèka du'a nèka. Sènga' ambu bhâko. Stop, stop. Bâdâ sè ghâbây toko pamobil. Lesso. Sè amporing ghering ghulâ. Kadhâng-kadhâng Allah. Wes, lanjut. Wes, marè pon. Sè nomer dua, abdhina terro matora ketika berbicara tentang masalah Ghustè Kanjeng Rasul Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mènabi belajar sejarah, ternyata beliau ka'dinto pajhât ampon dipersiapkan kaangghuy menjadi pemimpin sampè' kiamat yang tidak tergantikan, sè ka'dimma dâri sisi kaodi'ânèpon ka'dinto bisa ètèro sadhâjâna. Sèttong. Jhân kaulâ pernah meneliti tentang kenapa Nabi Muhammad ma' kodhu èsosoèn Halimatus Sa'diyah neng daerah Taif. Karena Halimatus Sa'diyah ka'dinto Bani Sa'ad neng daerah Taif ka'dissa'. Nong-na'nong. Ghunong cè' ghunong, ngadâlem cè' ngadâlem. Sampè' kok ke sana. Bâdâ kadhâng ka'dinto sè alasan. Kan kebiasaan orang Arab ka'dinto, mènabi terro andi'â pottra sè bhâghus, ènyarèyaghi orèng binè' sè bisa biyasa arodho, akhèrra aèng sosona maso' dhâddhi dhâghing bân dhâddhi akhlak sè bhâghus. Itu kebiasaanna. Suatu ketika, kan itu kan cerita gitu, yang sudah biasa di sejarah itu. Satu ketika, bâdâ orèng rèng binè', rèng bâbinè', asmana Halimah, dari suku Bani Sa'ad, nyapa èkoca' Halimah As-Sa'diyah, ka'dinto abâk-rambâk sareng rakana, karena ka'dinto parappa'na musim paceklik. Musim paceklik. Ngèrèng, Kiai. Ngèrèng, Kiai. Ajunan. Ngèrèng ajunan. Kan itu, ya. Kan itu. Musim paceklik. Ka'dinto pas adhâbu sè kaduwâ ka'dinto. È dâlem dialog, ka. Torè jhâ' nyarèya na'-kana' kaangghuy nyarè bâjârân. Èngghi ngèrèng. Ka'dinto bâdâ bayi sè ètampèk sareng orèng-orèng binè' polana teppa' ka bayi sè mèskèn. Kènto pas bâdâ chemistry Sayyidatina Halimah As-Sa'diyah, kènto bâdâ chemistry. Nèka bayi ta' biyasa nèka. Torè pondhut, torè. Pacan sè lakè', "Dhigghâl empèyan makè ta' èbâjâr, pondhut." Ah, akhèrra èsosoèn. È bâktona ka'dinto nyambi barokah, para rabu. Nyambi barokah. Sè bu'-obu'na binatang-binatang ternaknya sè ros-koros ka'dissa' akhèrra pas lempo sampè' kalowar air susu. Mangkana orèng mabâdâ molod kènto bisa duwâ'. Duwâ'. Sèttong ta'birun anil farah was surur bil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ekspresi bahagia, senang karena lahirnya Nabi Muhammad. Untuk bab ini hanya orang-orang khusus. Mon ghulâ ghi' ta' dâpa'. Ta' dâpa'. Masa sampèyan pas ngoca', "Alhamdulillah, Nabi Muhammad lahir, engko' amolod, ah." Ta' kèra. Ta' dâpa', ta' dâpa'. Mon sè nomer duwâ', kabbhi nèka. Kabbhi. Napa? At-tabarruk, ngamrè barokah. Bân arapa? Amolod ko'. Apa tojjhuwânna, Pak? Ya pola pas engko' bârâs salamet, sehat walafiat. Kan begitu kan? Lah, ka'dinto jhughân sapanèka. Dhâddhi èsosoèn, ternyata ka'dinto sè koros binatang-binatang ternaknya, pas lempo kan? Lempo. Nah, berarti, saya ulang, berarti bhâdhân kaulâ sareng ajunan kèng niyat pè'-nalpè'a ka Ghustè Kanjeng Rasul, è dhunnya ollè manfaat, neng akhèrat kong-langkong ghu-lagghu ollè manfaat. Mon neng akhèrat jhâ' tanya'aghin. Bâdâ sèttong hadis dan sangat kuat itu, sahih. Apa kata beliau? "Ma min ummatin illa wa ba'duha fil jannah wa ba'duha finnar." Setiap umat itu, umat siapa saja, pasti dibagi separuh. Separuhnya masuk surga, separuhnya masuk neraka. "Illa ummati," kecuali umatku. "Kulluha fil jannah." Allahu Akbar. Semuanya masuk surga. Amin. Kèng ghâllu, ghâllu, ghâllu. Jhân dipahamin kabbhi ghâllu, tè ghâllu. Tè ghâllu. Kè, iyâ tes ghâllu. Satu, Nabi pernah menyatakan, ca'èpon Nabi ka'dinto diumpamakan sama seperti laki-laki noghuin tomang, tungku api, pas tanangè pas ka'dinto, astan pas ka'dinto. Èbâi-bâi ghi. Anapa? Khawatir tako' bâdâ kèbân maso' ka apoy. Èpasalameddhâ. Kèng dhâbuna Kanjeng Nabi bâdâ sè meller, jân. Sret, katonon, Pak. Dhâddhi Nabi nèka bân arè bân malem ajâgâ kaulâ bân ajunan mèlè ta' maso' naraka. Kèng bâdâ sè meller. Sret, katonon, Pak. Ngghi, ngghi. Nyo'on pangampura. Termasuk salah sèttong sè katonon sè ler-meller nèka, Basir. Al-mujahirina bil ma'siyah. Orèng sè dhâng-peddhâng alako maksiat, sala alako maksiat, paghi' èmom-omommaghi. Kan kullu ummati mu'afan, illal mujahirin. Setiap umatku itu diampuni, empèyan mènta sapora bilâ bhâi ka Allah Ta'ala, 24 jam, selama nyabâna ghi' ta' dâpa' ka ghârungan, ghi' sapora. Selama kaulâ bân ajunan ta' merasa bangga alakonè maksiat. Ta' apasa, èdir-dirdir, èrong-lorong, tapè ko'-roko'an. Pas ngoca' ka sè apasa, "Ghi' bâdâ pasa'an." Potton, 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 potton. Potton, mon ta' atobhât, potton. Kaulâ pernah maca kètab Ki Asrori, Ki Asrori Kedingding. Ada kitab namanya Al-Muntakhabat fi Rabitatil Qalbiyah wa Silatir Ruhiyah. Ka'dinto dhâbuna, orèng rep-ngarep syafaat kèng pagghun orèng jârèya lebur alako maksiat, kèng nèpowa Nabi Muhammad. Yo, katanya bermodal cinta kita bisa masuk surga. Empiyan, mon bâdâ kalimat "Al-mar'u ma'a man ahabba" dhâbuna ulama, sènga' empiyan jhâ' langsung ghluttok bungkol ghânèka. Orèng Yahudi bân Nasrani, dia itu cinta, mereka itu cinta kepada nabinya. Kèng ta' atoro' napa sè èdhâbuwâghi nabinya, ta' apolong bân nabinya. Mayu molè mon ngèng-cengngèngan dâ' iyâ kan. Èngkèn ghâllu. Èngkèn ghâllu. Èngkèn ghâllu. Abdhina ngèrèngnga beliau, ngèrèngnga beliau, Kiai Haji Muhammad Zuhri Zaini ghu'-lagghu'. Tertolak mon ta' ngèrèng lalampana. Bâghâl, bâdâ dalilla. Bismillahirrahmanirrahim, dâr ta' sala. Polana bâdâ Ra Fahmi. Arè, makè wabu papal Qur'an, wah, pelengngen. "Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min syai', kullu imri'in bima kasaba rahin." Orèng sè iman, pas ètoro' bân to-potona padâ iman, padâ iman. Berarti satu server. Mon ndak satu server, ndak bisa. Ndak bisa. Betul? Iyâ, "Alhaqna bihim dzurriyyatahum." Èpapolonga bân engko', ghu'-lagghu', bân bângaseppo, bângaseppo na'-ana'na èpapolonga bân engko' è sowarghâ. Enjâ' engko' ta' rang-ngorang na' amalla jârèya, karna setiap orèng jârèya èghâdinaghi kodhu bâjâr kalabân amalla. Kaulâ bân ajunan kadhi ponapa mènabi ta' nèrong? Ponapa bhândhâ cinta? Elu, ghâllu. Mangkana pas bâdâ orèng pas ngoca', "Mandhâr maso'a sowarghâ sareng Ghustè Kanjeng Nabi." Amin. Amin, amin, amin. Kaulâ bân panjhennengngan makè la maso'a sowarghâ, ongghuwân maso' sowarghâ, ta' awolong, ghi. Loh, bagaimana dalilnya, "Wa may yuti'illaha war rasul fa ulaika ma'alladzina an'amallahu 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wassalihin." Siapa saja yang taat kepada Allah dan Rasul, dia itu akan dikumpulkan beserta orang-orang yang telah diberi nikmat oleh Allah. Siapa? Nabiyyin, siddiqin, syuhada, wassalihin. Tapi ternyata kata ulama, "Wa laisal muradu bil ma'iyyah al-ittihada fid darajah wala mutlaqal isytirak fi dukhulil jannah." Yang dimaksud bersama-sama itu bukan berarti pas kennengnganna padâ, pas maso'na padâ. Ta' padâ, ghi, jhâ' rèng ibadana ta' padâ. Apa? Nggak tahu, tahu, ya. Empiyan nè mangkèn padâ majelis maulid, kèng kennengnganna ta' padâ, rèng-parèngnga ta' padâ. Ta' padâ. Kènè' ka saponjhâ. Wah, ngoca' padâ sowarghâna. Makè nèka kan padâ pangajhina. Padâ pangajhina, padâ sowarghâna, padâ. Padâ pangajhina, padâ. Sèttong majelis, padâ. Kennengnganna, ta' padâ. Rèng-parèngnga, ta' padâ. Ta' padâ, ta' padâ. Kèng ghun nyamana, maaf, ghun nyamana. Ghun nyamana, dhi, kan? Ghun nyamana, polana jhânjhina Allah sè cè' kobâsana. "A'dadtu li ibadiyas salihin ma la ainun ra'at, wa la udhunun sami'at, wa la khatara ala qalbi basyar." Nèka sè kobâsa. Dina makè tingkat mabâ padâ jhâ' sowarghâ. Aku sediakan untuk hamba-hambaku yang saleh adalah nikmat yang tidak pernah tampak oleh mata, nikmat yang tidak pernah terdengar oleh telinga, dan nikmat yang tidak pernah terlintas dalam hati. Semoga mèlo kabbhi. Amin. Terakhir. Ghulâ dântè' kassa. Ghâlluwân kassa sè ngonjhâng sampèyan jhâ' malu. Ghulâ, ghi buru ghulâ nelpon, wah, ampon. Apa jhâu? Ajunan ghi, ghi. Jhâ' rabu sadhâjâ panèka. Wah, ongghu ngètèng. Terakhir, samangkèn nèka sè mabâdâ perumahan takmir. Nèka ghi. Masjid bân perumahan. Lerres ghi? Ranting NU. Oh, tello'an. Ya, tello'an. Ranting, takmir, perumahan. Wah, kaulâ matora. Bâdâ ro'-patoron Kanjeng Nabi, ghi. Ta' langkong kènto mon terro saserver bân Kanjeng Nabi. Kamma? Nèka, takmir masjid, masjid ngastètè. Yu'ta Yuktar rajulu fi qabrihi, bâdâ orèng lakè' èentarè neng è kobhurrâ, èpenthonga bân malaèkat. Wa idza utiya min qibali ra'sihi, nalèkana èpenthonga dari arah kepalanya, dafa'athu tilawatul Qur'an, ditolak kalabân ghânjhârân maca Qur'an. Maka neng masjid, burughân Qur'an jhâ' sampè' patadâ'. Nèka nandhinana Nabi Muhammad, ta' langkong, ta' langkong. Perumahan, pottrana panjhennengngan setor ka ustad. Siap? Siap. Apa? Arèya warga apa pendatang rè ma' ta' osa jawab, ya? Kemma sè warga arèya, kè? Ah, wargana ta' sè entar, pendatang sè entar. Nèka sè warga. Ma' cora pendatang kèya. Apa ngètaghi dimma wargana? Owner. Bâdâ è dâpor. La ilaha illallah. Cedhâ' iyâ molè lambâ' iyâ. Ghi pon tinggal pon. Kasta ngabâlâ. Kaulâ matora, langghâr bân masjid ghânèka jhâ' sampè' kosongè dâri na'-kana' ngajhi Qur'an. Karena, maaf ghi, karena sala sèttong sè masalamet Karanganyar ka'dinto adalah ghuru ngajhi. Kaulâ pernah mangghi'i neng tafsir Qurtubi kassa', "Innallaha la yuridul adzaba bi ahlil ardi. Fa idza sami'a ta'limal muallimi sibyanal hikmah, sarafa dzalika anhum." Allah ka'dinto mon kasokan matorona musibah dâri langngè' ka bhumè, pas Allah mèreng ghi' bâdâ orèng talatèn ngajhâri Qur'an ka na'-kana' kènè', èpaburung bân Allah. Luar biasa. Ta' langkong ghuru ngajhi? Ajunan, ajunan, kemma orèng. Oh, ajunan. Jhâ' parot nyorot. Berbahagialah ajunan dhâddhi orèng sè morok Qur'an. Pengumuman. Ajunan makè ta' èbâjâr. Ajunan ollè du'a khusus dâri Kanjeng Nabi bâkto haji wada. Bâdâ du'a nganèka, "Allahummaghfir lil muallimin." Ghuru muallimin, ghuru Qur'an, ghuru. "Allahummaghfir lil muallimin, wa atil a'marahum, wa barik lahum fi kasbihim wa ma'ashihim." Nèka du'a Nabi nè. Du'a Nabi nèka, ka ru-ghuru, terutama ghuru Qur'an. Sampèyan ollè du'a khusus. Tèghâl pon. Makè la ta' patè ri'-berri' bân wali santri ro. Malarat wali santri jât. Patè anu ro jât. Aduh, apa bân, Bu? Sabbhâr, sabbhâr. Ajunan mon sobung omor kèng ta' mangkèna. Bhentè' ghâllu. Ajunan mènabi sobung omor, dhâr ta' mangkèna, dhâr ghi' lanjhâng omor. Insyaallah salamet. Ma' ta' salamet, jhâ' khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu. Mon la khairukum bâgi ta' salamet, ta'? Paling baiknya kalian orang yang belajar Quran dan mengajarkan Quran. Berbahagialah. Amin. Alhamdulillah. Kèng sabbhâr, morèd, ter-mener, jât. Ter-mener, jât. Ki, alhamdulillah. Lebur. Sè ngajhâk patè'è nèka, masjid, musholla, essè'èn dâri na'-kana' ngajhi Qur'an. Ka'dinto terros, ka'dinto. Terros, ka'dinto nandinana Nabi Muhammad. Terros, "Wa idza utiya min qibali yadayhi," nalèkana èpenthonga dâri ara adâ', dhâbuna Nabi Muhammad, "Dafa'athu shadaqah." Pas ditolak kalabân sedekah. Nah, perumahan, ngèrèng, paguyub sampèyan, tradisi-tradisi seppo sè dhimèn odi' polè. Para' tellasan, terater, ka tatangghâ jhâjhân, ro. Adâ' lè kowa. Mara bâbâdâ polè. Terater jhâjhân, ghuru, ah. Terater kasadhâka'an, ghuru. Malè abâ' napa? Salamet. Rèng Madhurâ panèka, masya Allah, para rabu. Sampè' bâdâ tradisi sè ghulâ kadhâng lambâ' ghi' dâpa' ta' ngartè. Malem salèkoran nèka è compo' asadhâka sarabi. Bi' ghulâ soro obâ lambâ'. Ghi' dâpa' ghâruwa, ghi' no-anu ghâruwa. Ayo, coba, Jang. Empèyan rèng anyar ma' bâ' ngobâ, kowa. Apa anapa cè' èobâ donat nyamanan can ghulâ. Apa kan èngghi kan? Jhâ' rèng sarabin kadhâng mellè pasar li-ghâli ghâruwa. Ternyata ka'dissa' jhâ' pon bâdâ makna filosofi nèka. Napa, Jang? Sarabi kan dâri bhâsa Arab, syarafi, mulya. Malem salèkor, malem molja polana toron Nuzulul Qur'an nèka. Bâca akopa sedekah, ghi. Dhâddhi, torè kantona sedekah. Lerres, ghi, lerres, ghi. Mandhâr, mandhâr bisa, amin. Kento, Pak. Tahadu, tahabu, saling memberilah kalian, maka kalian saling mencintai. Karena mon sèttongnga cerrè', sèttongnga berri', sengkem ghi' sè ngapolong. Wiyâ, bettol ko, bettol ko, awat. Ta' èyaterrè polè, Pak. La jârèya rèng ra'-tora'an ta' lebur kèya, yo. Ta' lebur kèya. Padâ na ca'-kanca'an, ca'-kanca'an, ngampong, malolo roko'. Aro mon bâdâ dina bâdâ kana. Ya, ya, sè ngampong la dâteng, ya. Aberri' kèya satu saat deh. Wes, kan. Mungkin ghâllu. Wa idza utiya min qibali rijlaihi, nalèkana èpènthong dâri ara soko, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Dafa'ahu masyuhu ilal masajid." Dhâddhi, pas ètola' kalabân ghânjhârân, dhâk-tèndhâkna soko sè mangkadhâ ka masjid kassa'. Jhâ' kaloppaèn, ta' langkong, bahasan Musleh tako' cangkolang. Ta' langkong, ghi? Masjid nèka bânnè gereja. Mon gereja ghuru kan bân minggu èentarè. Masjid nèka kodhu bân arè, sampèyan. Dhuhur, Asar, Maghrib, Isya, Subuh. Pantar bân Jum'at, sampèyan. Sala ngangghuy Jum'at plus, sampèyan. Mangkat mudi molaè kadhâ'. Padâ bân haji plus ghâllu. Mangkat mudi, mangkat mudi molaè kadhâ'. Bâdâ tadâ' kadhâng. Sakalangkong. Kan bânnèya fitnah jhât ongghuwân. Sènga'. Terus, oh, iya, la, sombhâk kowe, kowa. Ma' dâ' iyâ, Banser, ya. Sombhâk kowe, kowa. Ma' padâ bânnè roma. Roma mon sombhâk kowe makè rèng matè seppè. Mon pan masat, guru. Wah, bâdâ rèng matè. Sampèyan ma' matè satèya jârèya. Oh, la ta' ghenna ongghu. Odi'i masjiddhâ, èngghi? Laisat imaratul masajid bibina'iha wa tasyayyudiha faqat. Wa innamal imaratu bis sholati fiha. Masjid itu dianggap makmur bukan hanya beghenteng bangunan fisik masjid sampai ngabi' 30 miliar, 40 miliar, jangan. Innamal imaratu bis sholati fiha. Imarah itu, ya, dengan sholat di dalamnya. Mangkana dhâbuna Kè Maimun Zubair katanya, "Kenapa kok pakai ya'muru, kok tidak pakai yu'ammiru? Innama ya'muru masajidallah. Kok tidak pakai innama yu'ammiru masajidallah?" Katanya beliau, "Mon ya'muru ka'dinto memakmurkan sholat berjamaahnya. Tapi mon yu'ammiru itu berarti memakmurkan, meghenteng bangunan fisik masjidnya." Jadi, ngèrèng ka'dinto sè, anu, ka'dinto. È kamma masjid, è bâdâ è kamma masjid. Oh, semma'. Semma' kèng berrâ' sè dâpa'a. Sè pa'an panjhennengngan ka'dinto ngamallaghi kassa' ngangghuy dhâk-tèndhâk, satèndhâk, du tèndhâk. Kan mangkèn bânnya' dipertanyakan, "Mon numpa' sè bâdâ motor, Kè?" Napa sè èghânjhâr? Napa ding-glinding ghânèka, kok? Lamon kanto sampèyan, alhamdulillah kan bisa jhâlân, kan? Alhamdulillah. Bu-ibu, dukung rajina. Mon sampèyan makè ta' ka masjid, ta' masalah. Karena sampèyan pajhât kodhu neng è compo'. Nèka, è compo'. Mon rèya, bagian bapak-bapak. Dessa, Kè. Heeh. Mon dhât-ngodhâdhân, mon terro bhâghussa, soro sabâ' ka pesantren. Sholahul fata fil ilmi. Mon dhât-ngodhâdhân, mon terro bhâghussa, nyarè èlmo ka mondhuk, ka Paiton, ka Nurul Jadid, ka Sukorejo, ka anu, ponapa, ka Genggong, bân ka DWK, bân laèn-laèn, ka Sidogiri, ka mondhuk. Kèng mon sholat, anu nèka, sholahul kuhulah, seppo-seppona fil masjid. Masjid, Kè, masjid, Kè, masjid, Kè. Heeh, ke masjid. Jhâ' mondhuk polè, Kè. Kènèserrè kèyaè. Ustad palengngen mon sampèyan mondhuk polè. Èngghi. Wa sholahul mar'ah fil bait. Bhâghussa rèng binè' nè è roma. È roma, Kè, è roma. Sè adhâbu Imam Tirmidzi nèka. Wa sholahul mu'dzi fis sijni. Mon orèng tokang rok-ngerokan orèng, neng èokoman. Bân Imam Tirmidzi sè adhâbu nèka. Èngghi, dhâddhi sampèyan èyatorè neng compo', pasèpa', Sè anu, empèyan neng masjid, kèng palèman, jhâ' na'-parna' ghâllu, èkonè'è empèyan jhâ' la-pola. Èkonè'è. Pas bâdâ orèng atanya, "Kadhi ponapa mè' Nabi èberri' kopi?" Ah, kenapa èberri' jhâjhân? Kan sedih kan? Pas etalasèn, pas bâdâ tolèsan, "Boleh mengisi dan boleh mengambil." Ternyata, alhamdulillah, bânnya'an sè mengambil daripada yang mengisi, kan? Hah? Heeh, sip. Nèka kitab-kitab fikih, ta' langkong ngètèk, bâdâ sè dogiri ngètèk. Nèng kitab-kitab fikih èdhâbuwâghi, boleh bagi pengurus takmir masjid mengambil kas masjid, mengambil kas masjid untuk menyediakan fasilitas untuk orang yang sholat ke masjid, supaya dia itu jhân bhâjjheng entar ke masjid. Tapi, nah, tapi rèya, nèng Bughyatul Mustarsyidin, tapi apabila menambah kemakmuran masjid, mon ghun ènom kopi malolo, empon. Ta' ollè. Jhâ' ngala' kassa masjid. Mon dâri masyarakat, ya torè. Mon ngala' kassa masjid, ta' ollè mon ghun ènom kopi malolo. Mon ngadheng empèyan, ya torè. Binè'an omawa terro asadhâka'a, ring-ghuring. Kopi, monggo, ya torè. Kè mon ngala' kas masjid, abâs ghâllu. Mon nambâi kamakmoranna masjid, ngèrèng, ya torè. Mon ta' nambâ, pon mon ghun ènom malolo. Soro ngopi ka bârung, mellè-mellè. Entara ka masjid. Maghi akemmè bhâi ngastètè empèyan neng masjid. Ghâruwa èbângon kaangghuy orèng sè asholat è masjid. Empèyan mon la marè akemmè sampèyan awudu, sholat tahiyatal masjid. Mon ta' tahiyatal masjid, kala' pèssèna, nyombhâng ka masjid. Ghânèka lho. È terminal 3.000. Sè kènè', sè rajâ 5.000. Iyâ, buang air kecil besar rowa. Sè kènè' 3.000, rajâ 5.000. Arèya dâlemma Allah, nyabâ' 10 empèyan. Bâkal iyâ, masa' padâ'â bân terminal. Kan èngghi, kan? Èngghi. Sènga' empèyan jhâ' tèng-ngètèng, pas sa-sa è masjid èngghi empèyan. Binè'an pas sa-sa è masjid. Apa elu, elu. Ghâruwa bânnè takmir ghâruwa. Ghâruwa la ampon ghâdhuwânna Allah. Pangastètè. Mangkana orèng neng dâlem masjid saos, tatakraman pakon jâgâ. Ta' ollè abhântaan dhunnya. Ta' ollè mong-momongngaghi kaèlangan, kan sakènto kan nèka. Èngghi, sampè' mon bâdâ bâu-bâu menyengat, jhâ' maso', tako' yang lain terganggu. Jhâ' sampè' bâdâ kegiatan yang sampè' mengganggu terhadap aktivitas orèng sè asholat di masjid. Kan sanèka kan? Karena masjid itu dibangun untuk orèng sè asholat. Ah. Wahai para pejuang NU, ajunan kènto è ranting, sè cè' berjuang ongghu, lekkan mon ranting, dâri bâbâ, sok tersossok, cè' anu, ranting MWC berjuang ka bârâ', ka tèmor, Lailatul Ijtima, Allah, ka bârâ', mandhâr, mandhâr. Ollèya barokana, muassis. Pondok muassis, muassis dâri NU, bân pon muassis, muassis pondok-pondok pesantren ka'dinto. Karena beliau-beliau adalah santri-santrinya Syekhona Muhammad Khalil bin Abdul Latif Bangkalan. Terro ollè barokana sadhâjâ. Nah, apa nèng jhâ' rèng abâ' ampon berjuang nèng dâlem kabâdâ'ân sè nyaman. Kan èngghi, kan? Kan sala sèttong abâ' nè mon terro ta' lessowa, kodhu enga' ka perjuanganna sè lambâ' sè parappa'na lesso-lesso ka'dissa'. Èngghi. Aponapa? Karena abâ' kènto ampon narèma nyamana. Mengisi kemerdekaan, ngakan kerupuk. Kan èngghi, kan? Lari kelereng. Mon lambâ' lari karung. Pas mon lambâ' aku ro anon penang ro kata ro. Pas èberri' oli, aro mengisi kemerdekaan. Lambâ' ètembak sampè' matè. Masa' kaulâ bân panjhennengngan, maaf, maaf sekali lagi, pas bâdâ orèng sè ta' endâ' hormat ka bendera. Enca'an ta' ollè hormat ka bendera, jârèya ma' pas entar ka rambing hormat ka bendera. Bânnè ngormadhâ ka rambingnga ghânèka, tapè ngormadhâ ka dârâna para syuhada bân para pejuang sè terro ollèya bendera merah putih bân merdeka di republik ini. Sala, pas la ta' toman noro' aperrang, paghi' bânnya' bhânta. Ghun soro ngormat, dhâ' la ta' endâ' sè dhâ' iyâ la ta' endâ'. Arapa? Sè ghun dhâ' iyâ. Nah, nèka. Nah, panjhennengngan mangkèn la ta' noro' berjuang bersama Nabi, Tapè ajunan ma' pas cè' bhungana tèngghi, ajunan èangghep kaluwargana Nabi. Mara. Nabi sampè' adhâbu, nèng, "Wadidtu anni laqitu ikhwani." Saya itu ingin segera bertemu dengan saudara-saudaraku. Kemudian para sahabat bertanya, "Alasna ikhwanak? Apa kami bukan saudaramu, ya Rasulullah?" "Bânnè, mon empèyan bânnè tarètanna kaulâ. Empèyan nèka sahabadda kaulâ." "Wa man ikhwanuk? Pasèra tarètan panjhennengngan?" "Orèng-orèng sè ta' jhâppo' ka dhân kaulâ, tapè iman ka dhân kaulâ." Èngghi panjhennengngan panèka. Maka jhâ' sala'aghi mon bâdâ orèng amarhabanan, asolawatan, sampè' dâlla bârbès mèlè nangès, jhâ' nangès. Sè ètanya'aghi, "Bâ'na ma' kerrong, arapa bâ'na ma' nangès?" "Kerrong ka Nabbhi." "Toman tatemmo, yâ?" "Enjâ', èko." Ah, ma' bâdâ rèng kerrong ta' tao tatemmo. Empèyan mon aromasa kerrong ka Nabbhi Muhammad sampè' nangès, jhâ' sala'aghi, karna Nabbhi Muhammad ta' toman tapangghi bân sampèyan, tapè kerrong ka sampèyan terro tatemmowa. Demikian yang bisa saya sampaikan. Semoga bâdâ manfaat. Ta' langkong. Èngghi abdhina ajhânjhi kol 8 korang 15 ka Nurul Rahmah. Samangkèn ampon kol 8 korang 20 mennit, dhâddhi 5 mennit kakassa. Èngghi osa bâk ngabbher nè' sakonè' panèka. Osa ngènjhâm sepèdana Syifa. Saka'dinto mator, korang malangkong nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.